Jesus, and we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy is the Lamb." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy is the Lamb." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy is the Lamb." We cry, "Holy, holy, holy." We cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Worthy, worthy, worthy." We cry, "Worthy, worthy." Quel jour merveilleux que le Seigneur a fait. E li finn fer li afin ki nou, nou kapav rezwir nou dan se zour e konpran ki le Seigneur, so boner, so lagras, li akonpagn nou. Legliz, bonzour. E mo anvi lir le psaume 46 ki dir, "Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes." Dieu, an li, nou ena sa refiz extraordiner. Se matin, nou kone ki nou vinn parey kouma selwi ki nou adore. E les nou ador nou Papa, les nou ador nou Seigneur de tou nou leker, avek tou nou lafors, tou nou panse, e les le Seigneur vini e sieze. You are my King. I call you my King. You are my King. Call you my King. The splendor of our King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light. Darkness tries to hide and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Oh, age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. All will see how great, how great is our God. Name above all names, you are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Name above all names, you are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Oh, name above all names, you are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Oh, name above all names, you are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Oh, how great is our God. Sing with me, how great is our God. All will see how great, how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Oh, name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. You are great, God. You are great. Oh Lord, you deserve all glory, deserve all praise. Oh Lord, for you are worthy, so worthy, worthy to be praised. Yes, you are worthy, so worthy, worthy to be praised. Oh, your name, Jesus, the name above all names, my Jesus. How we love your presence. Oh, how we love your presence. Oh, all the honor to you. To you, Lord. Quand il descend, oui, tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, oui, tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là, il est là. Le Saint-Esprit est là, oui, il est là. Le Saint-Esprit est là. Nous aimons ta présence, Seigneur. Tu es si bon. Tu es si grand. atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. Gloire à Dieu. La parole de Dieu, li touzour cette lampe à nos pieds, la lumière sur nos sentiers. E la parole de Dieu, li touzour la pe revel le Seigneur, seki li ete, e nou trouv osi ki atraver la parole de Dieu, ena amplement de promesses pour chacun de nous. Kan nou pou medit lor laparol e kan nou pou ekout laparol, nou kone ki li fer so lefe an nou. E kan nou medit lor la, le psaume premier, li kler. Li dir nou koumsa ki nou pou vinn sanblab à un arbre planté près d'un courant d'eau et dont le feuillage ne se flétrit point. Ce matin, nou kone ki nou anrasine dan le Seigneur, le Seigneur qui est la parole. Mo anvi ce matin nou regard enn passage de l'Écriture ki nou fer vreman boukou de, mo le dir, nou fer referans a sa. E li vre ki nou bizin fer referans a sa. Parski nou deklare, e Zeremi deklare ki le Seigneur, dans le chapitre 29, li dir nou koumsa, ki Zeremi dir sesi, ki Bondie, li ena enn plan, enn plan de bonheur pour chacun de nous et pas de malheur. Dans la version anglaise, li dir, mo konn le panse ki mo'nn fer lor zot. E sa bann panse la, se pa bann panse de malheur, me se bann panse de bonheur ou enn plan. Mo lir dan Zeremi 29, le verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Le Seigneur, li angaze à faire de nou lavenir enn lavenir glorieux. C'est pourquoi nou, nou kapav dir avek konfians ki nou landime, li asire entre ses mains. Vous m'invoquerez, dans le verset 12, et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. Et dans le verset 14, li dir, je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel. Je me laisserai trouver par vous. Bondie, kouma toultan nou dir e nou repete, seki li anvway so parol, e so parol pa retourn a li san efe. Die, li vey lor so parol pou li kapav akonplir li, pou li trouv so lakonplisman dan nou lavi. Ce matin, mo anvi ki nou apezantir lor sa verse ki dir, vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Eski nou pa diverze de sa pwin fokal lor ki nou pe koze la, setadir nou lidantite? E les nou dir ce matin ki nou Papa ki finn apel nou, nou kone ki li osi parl atraver le parabol. Li parl atraver bann enigm. E nou kone ki Zezi dir a nou finn et done, ebien, lintelizans pou kapav konpran le mister de Die. E mo anvi ki avek sa verse ki dir, vous me chercherez et vous me trouverez, Et moi-même, Bondie dir, je me laisserai trouver par vous. Setadir, kelkepar, seki Lesegner limem, li pe revel limem a nou. Se pa zis enn afer de le chercher, me Die limem, li pe revel li. Eski se pa extraordiner ki mintnan, mem pou apros nou de Die, nou kone se enn langaz sirtou e ki et ilistre atraver lafason ki bannla ti pe rant dan le lie sin, e kouma zot ti bizin pase pou ale rant dan le parvi, lie sin, apre le souvrin sakrifikater, li rant dan le lie tre sin. Me nou konpran mintnan ki se enn langaz de Lansien Testaman, e ki mintnan, seki laparol de Die dir nou koumsa, kan Zezi finn mor, vwal finn desire e akse finn ouver a nou tou, pou nou kapav apros nou du Seigneur. Apros nou du Seigneur e anmemtan osi trouv lafason ki li trouve. E seki finn etabli dan le Nouvo Testaman, seki nou, mintnan ki vinn le tanp de Die. Le tanp de Die, nou rapel, se pa le batiman. Le tanp de Die, se nou, e se nou leker. Die, li an nou. E kan nou pe dir nou pe rod li, seki nou pe rod ki so volonte ete. Nou pe rod ki li, kouma li pe trouve dan nou sitiasion. Nou pe rod so perspektiv e nou dezir pler li e nou dezir osi fer so volonte, parski sa volonte la, se samem meyer. Kar li, li finn etabli nou, li finn kre nou, e li kone seki e mie pou lavi de tout un chacun. Kan Bondie pe dir, "Je me laisserai trouver par vous", seki kan nou lir laparol de Die e ki nou medit laparol de Die, nou regard atraver laparol, nou al souvan defwa, nou al fokis. Mo pa dir neseserman nou al fokis lor kiksoz ki pa bizin. Me avek nou lanti, nou al trouv bann kiksoz ki nou kone li la, me selman mo panse ki kan nou medit lor laparol de Die, li gran tan ki nou kapav trouv seki bizin trouve. An dot mo, nou kapav, kouma nou dir, trouv le highlight. Le highlight de laparol de Die, se Zezi. Le highlight de laparol de Die, se notre Père, se le Saint-Esprit. E kan nou, nou koumans ariv pou rod e trouv, ebien, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, seki nou pou ariv dekouver noumem ankor mie. Parski, pa oubliye, Die, li pa travay, li pa deal avek nou ansien natir. Me souvan kan nou, nou lir laparol de Die, nou ena sa tandans la pou servi nou lanti de nou om ansien, e ki nou bizin sanze, nou bizin korize. Mo anvi dir zot kiksoz se matin. Seki mem mwa, kan, atraver lezane dan le minister, si ena kiksoz ki vinn vreman atir mo latansion an tou tan, sa ete ki, ebien, lev, fer lev, fer le minister, se bann kiksoz la ki finn vreman, ebien, resorti kan mo pe lir. Mo bizin avoue ki sa n'a pas été toultan la relation, l'intimité ki mo bizin ena avek le Père. Ena enn koze ki dir, Die pa finn fer bann human doings, setadir pa bann et imin ki sinpleman apele a fer, a fer e a fer. Me li finn apel nou a et bann human beings, setadir bann et ki existe. Nou so bann zanfan, nou so bann bieneme, e seki inportan, seki kan Kris inn vini, li inn vini pou revel le Per, e Primo, seki nou rekonsilie avek Die e ki nou kapav grandi dan sa relasion la. Mo krwar ki mo pa pou dir fo kan mo pe dir, mo pe dir vizavi de mwa mem, hein, seki dan mo relasion avek Lesegner, li plito baze, ebien, ziska tou resaman, lor kwa fer, ki bizin fer, ebien, le minister, se sa ki finn pran, ebien, le desi lor mo relasion avek mo Bondie. Me mo anvi dir se matin ki sa sanze. Sa sanze. Seki se mo relasion ki pli inportan. E mo konpran ki dan mo relasion avek Lesegner, dan mo lintimite avek Lesegner, ena boukou kiksoz ki pou epanwir. Mem le minister, li pou epanwir atraver mo lintimite avek Lesegner. Ebien, li de mem pou sakenn de nou. E kan mo pe dir, nou regard lesoz, nou medit laparol de Die avek bann lanti ki spesifik. Nou pran par exanp Lik le sapit 15. Lik le sapit 15, li parl nou sirtou de parabol, parabol du brebi perdi. E kan nou lir parabol du brebi perdi, nou aksantie nou sir lefe ki, ebien, le berze finn ale, li finn kit le 99 e inn al rers selwi ki ete perdi. An pasan, le brebi, li ti kone linn perdi, me selman li pa ti konn le semin pou retourne. E li pa ti an mezir pou retourne, parski dan, ebien, presipis dan lakel li finn tonbe. Li ti kone sete pa so lie, me inn bizin ki le berze intervenir, vini rers li. Li ti kone linn perdi, e li ti kone osi ki li dan enn presipis e li pa kapav retourne san lintervansion du berze. Me souvan, seki finn atir nou latansion, seki, ebien, nou finn fokis lor, e sirtou ki enn ki vini. E dayer, parabol, le trwa parabol dan Lik le sapit 15, li parl de kan enn kikenn, ebien, li repantir, konbien de zwa ena dan lesiel. Pena sorti de la. Me se matin, mo anvi ki nou fokis lor le berze. Mo anvi ki nou fokis parey kouma set fam ki finn perdi so drachm, so pies darzan, e ki set pies, li pa ni kone ki li perdi, li pa konn nanye, li vreman perdi, ebien, dan enn fason inkrwayab. Seki, ebien, fode ke lafam, li ale, li al pran so tors, li serse, li balaye, lerla li trouv li, e apre, li apel so bann kamarad pou rezwir avek li, parski drachm ki li finn perdi la, ebien, li finn retrouv li. Me eski se matin, nou pa kapav dir ki le size, ebien, prinsipal, eski se drachm la, eski se le brebi perdi, ou eski se selwi ou sel ki ale e ki al rers li? E trwaziem parabol, nou trouv parabol du fils prodigue. E parabol du fils prodigue, nou finn ena touzour tandans, e momem mo finn touzour, ebien, fokis lor le fils perdi, nou fokis lor swa so gran frer ki perdi dan lamezon, e nou finn plito trouv, ebien, linzistis, nou finn trouv le pese, e nou trouv, ebien, sa de frer la, mo dir mem le de frer, nou al etidie, ebien, zot bann karakteristik, zot fason de fer, e ainsi de suite. Pena rien de mal lor la, me se matin, mo anvi dir, selwi ki pou rers mwa de tou so leker, li pou trouv mwa. E kan nou lir sa bann parabol la, e se matin, mo anvi dir ki kan mo finn lir e mo finn medit lor la, avek sa dezir pou al trouv, ebien, pese di fis prodig, trouv perdision dan lakel le gran frer ki ti dan lakaz, li ete. Me se matin, mo anvi ki, parski kan nou pe fer sela, kan nou pe apesanti lor la, seki, san le savwar, nou pe amenn, ebien, nou lom ansien, parski se nou lom ansien ki, ebien, kapav idantifie avek sa bann kiksoz la. Nou, bann nouvel kreatir, e se matin, mwa, mo dir ki nou bizin sers le Per, e le Per ki nou trouve atraver, ebien, le parabol di fis prodig, mo dir ki se nou papa, ki enn papa avek enn lamour extravagan, e le moman ki nou koumans trouv li, seki nou trouv noumem, parski nou fer, nou finn rekree a limaz de Die, nou bann nouvel kreatir, e kan nou trouv li, nou pou trouv nou, ser zami, parski tel il est, tel nou som, e nou pou ariv konpran ki nou bizin fokis lor, ebien, seki li ete, parski se sa ki nou ete. Se sa ki li finn fer nou, ebien, devenir. Malasi, ebien, dan le sapit 4, le verse 6, li dir, et il ramènera les cœurs des pères à leurs enfants et le cœur des enfants à leur père. Pandan tou sa tan, mem ki mo enn nouvel kreatir, mo anvi dir se matin, kan mo lir sa parabol la, mo konpran ki le Per, li ti pe sers nou. Nou dir so lamour, li enn lamour extravagan. Se enn parabol ki rakont enn listwar ant, ebien, le Per. E le Per, mo kapav dir, li kouma enn superstar. Wi, se mo papi, se mo papa, li enn superstar. E sela, li vre. E mo kone kan mo etidie sa, seki et remie dan mo leker, seki, ebien, mo ena enn pli gran konsians de la natir de mo papa. E ki, ebien, so natir. Seki, ebien, li ena enn natir vreman extraordiner, parski letan nou regard so lamour, letan nou regard so lafeksion ki li finn demontre, mem vizavi di fis prodig, nou al konpran sa natir la. Lorski nou trouve ki, ebien, so natir, se enn natir de restore, parski kan le fis prodig inn vini, li pa finn, kouma dir, perdi letan, li finn toutswit dir koumsa, amenn enn rob blans, met lor li, met enn nouvo sosir, donn li, retourn li so lotorite avek labag, e li dir, ebien, les nou tie le vo gra, e les nou fer lafet, les nou selebre. Kone ki devan lafas de Die, il y a abondante joie. E se matin, nou pe dir, nou retourn e nou retrouv sela. E kan nou fokis, e kan nou servi nou lanti de nouvel kreatir ki nou ete, se sa ki nou ariv trouve. Zot bann bieneme, zot finn et eme, ebien, a enn tel pwin. E se matin, les nou konpran ki nou so leritaz, pep de Die. Nou retourn a seki nou pe koze, seki kan mo dir nou ansien nou, kan nou lir laparol de Die avek sa lanti de nou ansien la, e nou pa sipoze le fer. Me selman, se kelke soz ki mo kone ki nou bizin pratike, e a sak fwa ki nou lir, nou bizin demann lasazes de Lespri Sin, e nou bizin kapav trouv atraver le lanti de Nouvo Testaman. Li vre, kan nou lir le fis prodig, nou lir so gran frer, ki nou al dekouver? Nou al dekouver nou ansien nou. Se pa nou nouvo nou. Nou nouvo nou, se pa sa. E nou nouvo nou, li bizin axe sur le Per. E pa oubliye Zenez 1:26, se sa ki Bondie, li ena tel li, kree a son imaz e a sa resanblans. E dan le Nouvo Testaman, nou pe vinn, ebien, a sa resanblans e a son imaz. E nou pe atenn, ebien, la mezir parfet, lamezir, ebien, konple de Zezi. Souvan, seki arive, seki nou perdi boukou letan. Mwa, personelman, mo kapav dir, mo'nn perdi boukou letan dan, ebien, mo kapasite mantal, dan mo lemosion, a serse, ebien, bann mwayin, kouma pou kapav amelior momem. Mo finn esey, ebien, mem trouv bann repons a mo problem e osi a problem de zan, e kot la, mo finn esey, kouma dir, trouv enn semin, enn map, ebien, pou mo kapav ena sikse, e pou kapav et enn bon kretien. Me petet twa osi, to idantifie a sela, e les mwa dir twa ki, an fezan sela, an sersan sela, kot sa finn kondir nou? Li finn kondir nou a noumem, kondir nou a nou ansiennte. Me, apartir, ebien, de deza plizier mwa, ane, seki mo pe aprann, seki mo bizin pratik pou sers Lesegner. Kouma mo dir, par exanp, kan nou pe lir laparol de Die, les nou rod so natir, les nou rod so fason de fer, se vwa, les nou rod so perspektiv. E mo kone ki kan, ebien, nou trouv li, kan nou sers li, seki nou pe retrouv noumem e nou pe sers a nou konprann plis, e nou pe retrouv nou reel nou, setadir nouvel kreatir ki nou finn devini an li. E sa dir mwa enn kiksoz, seki mo trouv mwa, e sa koz ar mwa ki mo finn resisite an Zezi, e ki mintnan mo finn fer a son imaz e a sa resanblans. Nou kone ki nou ekoute, nou met an pratik e nou devini. Ok? Nou ekoute, nou met an pratik e nou devini. E nou kone ki an metan an pratik le soz nouvel, se enn lot fason pou detrir bann, ebien, abitid ansienn e bann abitid movez. Zot kone ki ena telman de liberte kan la nou pe pratik seki nou apel sers sa fas de tou nou leker avek tou noumem. Mo repet Jérémie 29:13. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Kan nou lir Lezekritir, seki nou pe sers e nou pe ariv trouv li. E kan nou trouv li, li vreman ebloui nou. Parski kan nou pe trouv Lesegner, seki nou pe trouv noumem, pep de Die. E kan nou pe trouv, e sirtou kan mo pe lir sa pasion permanan, e kot la nou trouv ke Lesegner, mem vizavi di fis prodig, ki leper, li ti pe atann, li ti pe atann. Setadir, li ti ena enn pasion, e osi, li ti pe atann ki garson la retourne. E kan li trouv li, ebien, li pa atann ki li vinn ver li, me li galoupe. Setadir, li ti ena enn pasion pou li. E se matin, Die ena enn tel pasion pou twa. Frer, ou pa kone ki mo'nn ariv, ebien, fer, ou pa kone kouma yer mo'nn ariv site, e mo finn site, ebien, mo finn dir, mo very bad. Mo finn site e mo finn degringole, me kone ki to'nn site, to'nn degringole, pa ve dir ki to bizin res la kouma to ete, parski to papa, li telman kontan twa, e li ena set pasion pou twa, e li trouv twa kot to ete, e li ramenn twa, e li selwi ki relev twa. Kan nou ariv persevwar e nou gagn so perspektiv, seki mem nou lavi de priyer, li koumans sanze. Seki kelkepar, mo nepli konserne, ebien, sirtou par lafason ki mo trouv le sirkonstans. Mo nepli konserne lor lafason ki mo pans sur les choses, me mo plito anvi, dan mo lapriyer, demann li pou trouve kouma li, li pe trouv lasoz e kouma li, li pe konsevwar se soz. E mwa, mo bizin kapav fer kouma li, li konsevwar e kouma li, li trouv lasoz. Eski zot inn deza trouv, kouma Lansien Testaman dir nou koumsa, est-ce qu'il y a quelque chose d'impossible à toi, mon Dieu ? Rien d'impossible. So fason panse, se sa fason panse la ki nou bizin ena nou osi. E mo pe dir, nou lavi de priyer, li pou sanze. Parski kouma mo pe sers li, ebien, dan mem mo bann sirkonstans, dan mo bann relasion, ebien, mo pou kapav viv kouma bizin viv e azir kouma bizin azir, e korekteman, parski mo finn sezi e mo finn trouv li, e kouma mo sers li, mo finn trouv li. E limem, li pe les limem et trouve par nou. Kan nou lir dan Matie, le chapitre 13, konsernan, ebien, cette perle à grand prix, kan nou lir sa trezor ki dan enn san la, nou al dekouver enn kiksoz ki sa bann dimoun ki finn dekouver sa la, zot inn fer. Zot finn vann tou seki zot ti ena pou kapav apropriye sa san la dan ki ti ena trezor la. Parey pou perl la osi, parey. Eski Zezi, se pa notre perle précieuse ? Eski Zezi, se pa, ebien, ce trésor ki, kot la, nou pou focus lor li e nou pou eliminn tou bann lezot kiksoz ki vinn antrav nou, ebien, nou, sirtou nou ket pou li. Kot la, nou ariv pou sers li. Se matin, si ena bann kiksoz ki to bizin elimine, ki pe diverz to focus lor sa trezor, lor sa perl la ki e Zezi, fer li, cher ami. Met li de kote e aset twa le san kot ena le trezor. E se matin, nou pe dir, kan nou lir, nou medit laparol de Die, les nou focus lor, ebien, se Segner. Les nou trouv li, les nou dekouver li, les nou trouve kouma li pe regard le soz e ki nou vinn parey kouma li. Je me laisserai trouver par vous. Zot kone, cherche le Seigneur, se pa peine perdue sa. Cherche le Seigneur, courir après le Seigneur, seki toultan li pou amenn retour dan nou lavi. Cherche le Seigneur, focus lor li, seki toultan li pou vreman pe agremant nou lavi e li pe amenn bann valer azoute, ebien, a nou lavi. Mo dir ki kan nou pe trouv le Seigneur, isi, mo not enn kiksoz. Se kan nou trouv li, li pou sanz tou kiksoz. Aprann trouv kouma li, aprann trouv limem, mo retrouv mwa. E se sa ki nou bizin fer. Nou bizin retrouv nou an Zezi. E sa amenn nou pou dir ki konbien li inportan pou demer dan sa parol la, pou medit sa parol la, pou sers, ebien, le Seigneur dan le sans ki mo kone li an nou, me mo pe dir, nou pe sers so bann fason de fer, kouma li trouve, e nou kone ki li la, e ki li les limem et trouve par nou. Mo anvi dir sesi, se ki kan li an nou, kan nou pe sers li, nou pa pou fer kouma Lapokalips. Legliz de Laodise, ki dir ki Lesegner, li andeor, li pe frape a laport, Laodise ou Efez, li dir, li pe frape a laport, e si to ouver, mo pou rantre. Pep de Die, Lesegner an nou. Zame nou bizin kapav trouv nou dan bann sitiasion kot la, li nepli an nou, me li andeor. Se seki sa pasaz la, li pe ilistre, me mo kone ki li an nou, ou petet nou pou dir non, li an nou, me selman li an nou, me selman nou pena okenn kominion avek li. Realiz enn kiksoz, seki kan zot pou anons le retour du Seigneur, dan parabol e dan Matie, le chapitre 25, li parl de vierz, de 10 vierz, e nou kone kan bann la anons, e zot anons le retour de ki? Zot anons le retour de l'époux. Retour de l'époux. Lepouz bizin ena enn intimite extraordiner avek, ebien, lepouz bizin ena enn intimite extraordiner avek lepou. E seki pou et anonse, se lepou ki pe vini. Ki nou relasion avek Lesegner zame li, ebien, vinn siperfisiel, me li toultan nou bizin kapav kontigne pe aprofondi nou. Les nou, an dot mo, pou konklir, les ki sa vinn nou priorite. Voir le Seigneur, trouv li, sers li, ki li vinn enn de nou bann priorite kotidienn. E nou kone kan nou trouv li, seki nou pou dezir ki so volonte li prevalwar. E nou pou osi les ki sa parol ki prevalwar. E nou pou fer tou seki, ebien, li demann nou a fer. E kan nou lir le Beatitude dan Matie, ebien, ena telman a fer e ki kontrer a fason ki nou ti pe fer avan, ou mem a, ebien, fason, ebien, sou la dispansasion de la lwa, nou sanze. E nou kone osi ki se matin, si mo Papa pe dezir les limem trouve par mwa, se parski li pe dezir ki mwa mo kapav trouv li. Dan Lansien Testaman, nou rapel nou ki lepep dir Moiz, "Moiz, ale twa, al zwenn avek li, nou, nou pou res la, apre to dir nou seki, ebien, li pe dir twa." Me pep de Die, dan le Nouvo Testaman, se nepli parey. Se pa koumsa. Seki nou pe viv aktielman, se ke, mo kone, legliz pa'nn kapav rankontre, e si akoz de sa, nou trouv dimoun, kouma dir, e zot retrograde, be lerla mo poz mwa lakestion, be kot to relasion? Les mwa dir zot ki Lesegner n'a pas changé. Toutes choses concourent au bien de celui qui aime Dieu. E ki nou kapav konpran e les nou pans lor kelke soz. Ekout sa, kouma mo dir, la communion fraternelle, c'est un pilier de la vie chrétienne. Kouma Actes des Apôtres dir, ki, ebien, ena la communion, la prière, fraction du pain, l'enseignement, ces quatre choses demeurent. La communion, li demere. E nou kone ki si enn de sa bann pilie la, li kase, se ke kelkepar, latab, ebien, si nou pran li kat lapat dan latab, ebien, nou kone ki li vinn inpe instab. Me neanmwin, mo anvi dir enn kiksoz, se ki nou etabli e fonde sur les enseignements des prophètes et des apôtres. E se matin, ki mo pe anvi dir? Seki mo pe anvi dir, se ke mem malgre ki nou pa pe ariv a rankontre, me neanmwin, nou bizin poz nou lakestion, si sa fer nou refrwadir. Mo pe parl avek enn koleg, e li pe dir mwa koumsa ki ena bann dimoun pe perdi. Mo'nn poz li lakestion, mo'nn dir li koumsa, me lakestion ki to bizin poz twa, eski sa bann dimoun la vreman ena enn relasion? Si koumadir mo parti e mo lwin de mo fami, mo lwin de mo madam, eski sa ve dir ki nou pa ini? Eski sa ve dir ki nou pa marye? Eski sa ve dir ki nou pa enn? Non. Li res parey, malgre ki mo kapav lwin. E de la mem fason, sakenn de nou, les nou kapav, ebien, vreman analiz. Si zame nou ena, pe gagn enn tandans pou, koumadir, pou refrwadir, et cetera. Realiz kelke soz, se ki, ebien, to atase o Segner. E se poukwa, kan Martin Luther, li'nn redekouver seki ti deza existe, setadir nou sove par lafwa, e li dekouver ki nou finn et fer, ebien, enn rwayom de sakrifikater, seki nou apel the priesthood of the believer. Nou pa bizin pas par X, Y, Z. Nou kapav al ver le Segner, ebien, tousel, e konpran tou sela. E se matin, mo atann ki to sers li, to trouv li, parski limem, li pe revel li. E legliz, mo dir, waw, seki se enn letan kot la, ebien, nou vinn enn pep de sa prezans, enn pep de sa fas, enn pep ki an kominion extraordiner, an intimite avek le Segner, e nou vinn kouma sa bann solda, ebien, ki pou bouze, pou avanse selon Zoel la. Les mo termine e les mo dir ki sakenn de vou, zot et koni par le Per. Me konet, et koni par le Per, se pa sifizan. Seki nou tou, nou bizin dir nou et koni e ki nou konn li. Nou et koni e ki nou konn nou Papa. Nou et koni par nou Segner, nou Redanpter, nou Sover, e ki nou osi, nou pe sers li, nou pe trouv li, li pe revel li a nou, e nou osi, nou pe konn li. E nou pou kapav diboute avek konfians, avek asirans, avek ardies, e deklare, "Je connais mon Dieu." E se sa ki Bondie pe atann. Alor, se matin, les nou fer seki Zeremi 29 dir, "Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur." E sa, li osi, ebien, plozib pou ninport ki sitiasion kot la nou al sers le Segner pou konn so volonte, pou konn so fason de vwar lesoz, e anmemtan, kouma mo pe dir, mo termine, ki nou trouv li e nou idantifie nou a li. Kan nou trouv li, nou pe retrouv noumem. Dieu beni sakenn dantre nou e ki vreman, ebien, nou pa pou ase dir ki nou lintimite pe vreman aprofondi dan enn fason extraordiner avek nou Papa. Amen. Pli letan li pase, pli nou pe apros nou du retour du Seigneur. Wi, mo dir bien, le retour du Seigneur, seki nou pou trouv enn anplifikasion, miltiplikasion de sign, prodiz, mirak. E mo krwar ki Dieu finn donn bann sign pou akonpagn nou. Voici les signes qui vous accompagneront. E li dir, nou pou sas demon, nou pou geri malad, nou pou pirifie bann lepre. E sa pa finn sanze. Li efikas e li osi pou nou dan letan ki nou pe viv. Se matin, kan mo finn sers lafas de Dieu, e ena enn kikenn ki ena douler, douler dan so leker kardiak. Et Dieu est celui qui guérit. E se matin, mo priye e mo deklare ki, ebien, twa leker malad, to geri mintnan mem. E mem leker ki pe expann, ki pe grosi fizikman, mo dir dan le nom de Jésus, ki to retourn a to groser normal. Ena enn personn ki dan so zepol kote drwat, dan so zepol kote drwat, li ena douler, e se matin, mo komande ki sa douler la, li disparet o nom de Zezi. E mo trouv osi enn kikenn ki li ena mo de tet, me so malad latet, li pa omilie so latet, me plito li pe konsantre, kouma dir, lor so fron. E se matin, dan le nom de Zezi, mo koz gerizon total e konple. E mintnan, mo priye pou tout un chacun. Nou Segner, nou Papa, nou kone ki nou kapav vinn devan twa e ki, kouma twamem to'nn dir a lafam sirofenisienn, ki, Segner, lagerizon, li pou le peti zanfan, li pou nou. E se matin, avek set panse e osi avek fwa an se ke tu as dit, tu es l'Éternel qui guérit, mo vinn devan twa e mo priye twa pou tout un chacun. E se matin, kouma nou pe ekoute, kouma nou pe regarde, etann to lame, si to kapav, lor, ebien, lekran ou lor to portab, fer enn pwin de kontak. E Per, dan le nom de Zezi, mo kone ki mem distans, li pa pou afekte, Segner, lonksion de to Lespri, e ki mintnan mem, dan le nom de Zezi, ninport ki sitiasion, Segner, ki, Per, se zan ont, Segner, mo priye twa ki avek sa pwin de kontak la, li pou vinn kouma, Segner, to'nn dir, inpoz lame se matin, e ki sa pwin de kontak la, li vinn kouma enn inpozision de me, e ki dan le nom de Zezi, gerizon swiv, delivrans swiv, dan le nom de Zezi. E Segner, nou dir twa mersi. Mersi ki dan sezon de faminn, se la kot to finn, Segner, deside pou rasazie nou. Mo dir ki le Segner, se enn Segner de labondans. Se enn Segner ki rasazie. Se enn Segner ki amenn prosperite. Prosperite, se pa zis o nivo de, ebien, finans, me prosperite o nivo de tou nou let, lam, lespri, lekor, e osi de tou se don nou ena bezwin. E li kler, nou dan le rwayom, nou pratik li e nou kone ki lapratik de laparol de Die, li pou touzour amenn frwi par laswit. E se matin, mo pou touzour ankouraz zot a done e mo dir mersi a tou seki pe kredit lekont avek zot ladim, zot lofrann, e osi a seki fer lofrann spesial. Alor, li et done a tout un chacun. E ki nou kapav kredit, ebien, le de kont ki afise sur lekran. E mo dir ki le Seigneur pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus. Tous vos besoins selon sa richesse. E sa richesse est vraiment extraordinaire e ki nou kapav trouv li. Mo swet zot tou enn tre bonn semenn e, kouma nou dir, nou pou anons zot deke nou pou rekoumans rankontre, ebien, a Coromandel. Die so lagras li avek zot, e so lape li demer an zot. Amen.